Abang ni ngapo? Ono ae. Nek bal barang. Sing penting kowe. Awak terus, kok. Sa. Sa. Eh, Naruto cedera. Eh, kemana kau? Takoni, ya. Islam. Selamat sore, hadirin penonton. Selamat datang di Pekan Olahraga Provinsi Jawa Timur tahun 2023. Pertandingan di lapangan 1 akan saling berhadapan Kabupaten Tuban dan Kabupaten Kediri. Wasit yang memimpin pertandingan, wasit 1, Eko Ari Wibowo, wasit nasional. Wasit 2, Subandi Rakasiwi, wasit nasional. Selamat malam, hadirin penonton. Selamat datang di Pekan Olahraga Provinsi Jawa Timur tahun 2023. Pertandingan di lapangan 2 akan saling berhadapan Kabupaten Pacitan dan Kota Surabaya. Wasit yang memimpin pertandingan, wasit 1, Rizal Firdaus, wasit nasional. Wasit 2, Bondan Ardiansyah, wasit nasional. Ayo. Pertandingan di lapangan 1 antara Kabupaten Tuban dan Kabupaten Kediri.